wowe nka M Data na Amir hari cyo mwishuza numva ko amakonti ya YouTube yarayagumanye, page yawe ya Facebook wakoresha yarayigumanye, hari cyo mwishuza? Bo icyo ndamwishuza ni kimwe, ndamwishuza kuko niwe abasani barakunze kuvuga, y'abasani babisama bahitinze barakunze kwandikirwa n'abakobwa bagakundwa n'abakobwa ukuntu gutandukanye. Wisuyewe ko wiyubatse kutazohavutirigana? Ya kubera ndabiza abakobwa benshi baguma bavuga M Data ndamugwaye M Data, nawe ndazi nta message y'abakobwa uronka menshi. No gusenga Imana bangware batankira. Nuvuga Yes man, welcome back to our YouTube channel Kirezi Web TV. Nkuko mubitanzwe mumenyereye umutangazaji ni wawe ndi nyene M.A Classic. Shaka kunyita menshi, amazina ni menshi bivanye nayo mgenda murama ya. Ono musi rero nkaba ndabazaniye umuntu nyene musanzwe mumenyereye mwino game industry, asanzwe abimenyereye cyane, mwari mumaze imisi mwumva mu bintu bigiye bitandukanye ya. Nkuko bimaze imisi bivugwa rero no musi twashimye kubaronderera muri M Data. Nawe ya M Data niwe twabazaniye no musi kugira ashobore kutuyagira M Data kari mu kiganiro. Stare nashitse. M Data kwanza congratulations ku ndirimbo shasha warayisohoye. Merci sana. Indirimbo imeze neza, indirimbo abantu bayikunze bayakiriye neza, ariko nubundi baracafite amakenga. M Data indirimbo yitwa gute? Indirimbo yitwa no kunangararako. Gisigura iki? Ni Kirundi ni yani no kunangararako ni no kurirako ibintu nk'ibyo. Ya M Data uri umuntu akunda creativity mu bintu bijanye n'ama titre, wama wisunga iki bro mu kuraba titre y'indirimbo? Bo muri make ni ibintu byose usanga twirengagiza ibintu mu kubaho, ugasangana uko tubayeho byinshi tugenda turabifata uko umenga ni bisanzwe mugabo kandi usanga aribyo bigenda biratwica mu buzima busanzwe nyene. Ya M Data no kunangararako indirimbo igira kabiri mu gihe gitonya, mugabo umuntu agiye kuri channel ya YouTube ya M Data asanga ko hari kwindirimbo zibiri gusa, ese izindi zagiye? Bo nukuvuga iga channel ni shasha, no kuvuga ijya ni real M Data, no kuvuga ibindi byose bizokwiyongera kuko aho ibindi byari n'ibindi biba. Abantu barashaka kumenya igituma usigaye ufite channel nshasha. Bo igituma ufite channel nshasha nuko nibikorwa ngiye gukora ari bishasha kandi ntakibarizwa muri M.A Production. Hamwe n'ivyo wari waramenyereye gukora muri management, ubu ugiye gukora gutata management office. Bo icambere na mbere umuntu ategerezwa kumenya nuko ategerezwa kwanza kumenya icari ico nico ategerezwa kuba nico ategerezwa gukora. Ntama kubijanye na management, we kwanza hore management yanje. Kuko nawe uratuma ibikorwa byanje bitera imbere. Ikintu kivuze management no gupushinga ibikorwa. Nego ndizira ko byose bizokwigaragaza kandi byose bizogenda neza. Ya mwimisi mikenya uriko urasora indirimbo mbwa zose zizara audio, nta migambi y'ama video ko twatimenyereye M Data so indirimbo izana na video rimwe mu bwanyu. Bo muri make umuntu mu gihe atanguye ntaca yerekana ingufu zose afise canke bigenze gute, kandi ngufu zihagije zihari mugabo ico novuga novuga ko video zirahari kandi zizosohoka kwazo kandi ndazivuga zigiye kuja habona. Yani yihe migambi ya vuba ugiye gushira habona inyuma y'indirimbo no kunangararako? Bo imigambi ya vuba ko sinkunde kuvuga, sinkunde ko umunyarusaku ngo ndakubwire ngo je nzogura imodokari kandi ntazi iby'Imana yateguye byahimbere. Gusa gikuri cyo novuga gusa nuko ibikorwa nivyo byivugira kuri kamajambo, sinkunze gushira umuntu imbere ibikorwa. Inyuma yo kuva muri M.A Production ni kihe kintu woba warize wewe gushika aho unyobora nk'icakubere nk'ikigo? Bo ntaco nize kuko byose nani sanzwe ndabizi kandi byose nani sanzwe ndabibona. Buryo umuntu amaze kuvuka kuri ino sintahure yuko ari umuntu canke ategezwa kubana n'abantu babi canke abantu beza, canke ategezwa guhura n'ibibazo, canke ategezwa guhura n'umugisha, canke guhura n'umwako. Uyo muntu kwisi ntakwiye no kuhaba, no vuga yuko no mwitiki ni giporoporo cy'umuntu. Igiporoporo. Ya turabananya tuganira na M Data kuri ibi na biriya byagiye bimuranga. None nk'ubu wowe nka M Data na Amir hari cyo mwishuza? Numva ko amakonti ya YouTube yarayagumanye, page yawe ya Facebook wakoresha yarayigumanye, hari cyo mwishuza? Bo icyo ndamwishuza ni kimwe, ndamwishuza kuko
nshibuka yuko ari umuvyeyi wanje kandi yandeze kandi byose bikiri kujyanye nuko byari bisanzwe biri ko sinovuga ngo ntaco ndamwishuza ko maze kubwira umuntu ngo naco mwishuza savye ntaco uzomuronderako je ndakimwishuza kandi akimondera ku bwa buvyeyi nibwo nkimuronderako ya inyuma yaho uwonya imbidata waronetse uriko bakora indirimbo ariko indirimbo kuva ku ndirimbo kuri kata ugenda uraba indirimbo aya twari twiteze ko izoba hit cyane indirimbo wakoranye na Kidumu mugabo ntivyagenze nkuko abantu twari tubizi nuko tuvyiteze se hari iki ariko kiragenda neza mwakijya gihe bo kuri ivyo ntavyo nomenya bivana n'umwanya canke igihe indirimbo yasohokeyemo canke ugasangana kuko umwana uwo wese umugore afise gutwara inda akabyara umwana burya ujye mwana wa mbere n'umwana wa kabiri ntibanganye umugisha ico nico gitegereza kumenya ubu rero woshaka MB data yo murondera nkandi yondondera nka MB data nye ya turabandanya tuganira na MB data kujanye n'ubuzima bwiwe n'umuziki wiwe MB data wewe uri mu baririmbyi bashoboye kuza n'ingoga bamenyekana n'ingoga kandi ucugenda uteye n'intambwe ugenda ugira mariage yabaye mu mpisho ese bro niko kibagize mariage yawe yabaye nk'akanwa babo bo nayekoze mu mpisho kubera ko no kumuresha sinajanye n'umuntu no mu kubana nawe sinzobana n'umuntu ntubuzobana winyegeje bo isuko ngo tubana twinyegeje koneka turaboneka mugabe ivy'indani n'ivy'indani kandi ikindi gikurikira gikuru si kujya gushengererwa kw'abantu ngo niho urugo rukomera gikuru n'umutima nibibaranga gusa niwe abasani barakunze kuvuga y'abasani babisama bahitinze barakunze kwandikirwa n'abakobwa bagakundwa n'abakobwa ukuntu gutandukanye wisuyewe ko wiyubatse ko utazohavutirigana ibyo byose bro bisaba Imana ndafise kuvuga ngo je sinzogira ibi sinzokora ibi mugabo gacu usangana harageze aho neshwa ngabo byose no gusenga ndazi Imana yengene nishobozo muri kandi cyose Imana nikikwiye ya kubera ndabiza abakobwa benshi baguma bavuga MB data ndamugwaye MB data nawe ndazi nta message y'abakobwa uronka menshi no gusenga Imana bangware batankira no kuvuga uronse chance nawe wogerageza hane bo yose chance yose chance no vuga urazi ikintu cyambere kugira umugore umwe cyangwa kugira umukobwa umwe mukundanye ni suku kandi umva sinzi no kungena bivuga ni nko gufata urabona ufata nka isume yari yirabura ukayimesura ikera niryo suku ry'umuntu afise umugore umwe kuvuga ubu warogejwe muri make wobwira gute nk'abandi baririmbyi usanga bafise abakopine umwe babiri batatu bange cyangwa ugasanga afise umugore mbwa minsi yose aguma agenda bo je naco no babwira nivyashika bazokwitahura ama bataritahura nawe hari abantu ndafise kubivuga ugasanga biteye ingorane kandi ndafise kubihora ugasanga biteye ingorane byiza no kuno kaziba urumva kaziba no guhora bitandukanye nkafunga umuntu oya no kazibe umuntu mukuru ubundi urafise ofete icuma ari abantu urashobora kuvuga ati jewe nk'impanuro no banka MB data cyangwa wewe wamaze imisi ya impanuro gusa no bahereza gusa imwe no kwiyubaha tu yego navuga kugira abakobwa benshi no kutiba muri make ivyo ni nkuko bimeze ari abantu bavuga benshi ngo urumva ngo uri umunyamuziki ngo usanze ngo uzanye umugore ngo ucukwama umugore niki wewe niko wabisanze bro nasanze bitandukanye cyane ahubwo kujya gufyeta kwa cyane usanga wataye byinshi nkawe nk'umugore wawe nawe akora umugore yatekereje atari abagore bo mu gisagara ayakira gutakaza ukora iyo uri kurakora ku bandi bakobwa mu maklipe niki bo akakira neza kandi nibyo nkora sinexagera kandi novuga yuko ivyo nkora ndabikora mu cubahiro kandi nkubahiriza ujya mukobwa tuba turi kumwe kuko nawe mba ndamugereranya no numva muri make ikintu mbona igituma nubaha abakobwa ndabubaha kubera ko mbanza agaciro mpereze umuvyeyi wanje yamvyaye nico gituma nanje ntigeza kubasonera yego no kuvuga yuko wewe gutaha saa sita y'ijoro cyangwa kutarara muhira umugore ntacyo bihindura bo bivana no kwanzi kandi bivana no kungene twizerana yego ico cyonyine kimwe no kuvuga wewe waramaze umutima wiwe waramaze kushira mu biganza byiwawe oya umutima wanje sinawusize mu biganza byiwanje kandi nagwanje sinawusize mu biganza byiwe twawusize mu biganza by'Imana yo nyene niyo control no twe ntacyo twoshobora biragoye kwihangana yego MB data muri no munsi abahehe no bago MB data yaragize ibyago inzu yaramubwira ikibazo wabahehe MB data ndabona hajya ukasuka gacudu gacumano gacukenda hajya kujya bahita gute bo bahita ahantu MB data baba ahantu ntagira haba cyane oya mba muhira ko narumisa abantu bazahora beshangurara mu modoka bro bo birasanzwe ndara mu modoka nta ntuziri intebe ziriyo zifise amantuza ama materamate ako biragoye kubona wa muntu yiyubaha afise n'urugo rwiwe ni agiye kurara mu modoka erego kwiyubaha buryo uraye mu modoka akazi mari gose uba watije kwiyubaha kose nuko tujya kurara mu ya mugenzi ariko karara muri wawe okay none ubu MB data ni giki ubwira abafanzi biwe nyuma yo kuza mu bikorwa bisa nka bishasha
niho kuvuka gushasha kwa MB data ni kihe kintu kije gihindura MB data wa kera no bo MB data wa kera aracari wa kera kiretse gusa ku bikorwa nivyo byo byahindutse no kuvuga ko ibikorwa biracari bya bindi nyene kandi gukora ni kwa kundi nyene mugabo hiyongeye ko izindi nguvu nidushoboye kuzivuga kandi nguvu ntibazesplika inguvu zibonekera mu bikorwa.